السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Side tiang muliakan dan ta'zimi, dane-dane para mukarramun, para alim, para ulama, para asatiz, wa khussu bizikri fadilatal muhtaram Kakanda Ustaz Muhammad Fadil, S.Pd.I., S.Pd., selaku Ketua Yayasan Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuangwayung. Kali side tiang muliakan dan ta'zimi para asatiz wal ustazat, jamaah kaum muslimin, niniq mameq, sanak bije, inaq amaq tuaq sai ariq kakaq tiang, kadang jari, hafizakumullah. Moga-mogi pelungguh side tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Inggih, sepaling utama daweg ngiring haturkan rasa syukur pelungguh tiang sareng sami niki maring Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasampun ngicanin pragaya pelungguh sareng sami niki nikmat sehat, berkat maunah, taufik, hidayah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala masih tekican tao ini hadir tegerkaang aten Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk gawe laksana sopoq kebaikan. Mawinan niki daweg ngiring bersyukur siq kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah wa syukur lillah, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tur malih selawat dan salam daweg ngiring haturkan tipaq Nabi pelungguh tiang sareng sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasampun pito ajah pelungguh tiang sareng sami, mbe pegawean saq kena, saq salaq, mbe pegawean saq wajib, saq sunah, saq haram, sehingga alhamdulillah sampai dengan detik niki pelungguh side tiang niki mudah-mudahan masih tetap tangkat takuq sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daweg ngiring haturkan selawat salam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai napi saq udah sampeang baruq niki, dayuku gempeng pelungguh side tiang niki nyingkat tujiq sopoq musibah kematian. Jadi, kelampan irup manusia niki, para jamaah, setiap langkah lengkaq pegawean tejarian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari musibah. Kesolahan, kelengean, kebahagiaan, kesedihan selapuq adalah musibah cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sugih tecoba isiq harta benda, dengan miskin tecoba isiq entan saq tao diterima deq atau ndeq. Dengan soleh ustaz tecoba isiq ibadah. Dengan ndeq rajin ibadah tecoba isiq ketidaktaatan. Jadi lamun tengiring-iring para jamaah selapuq, ternyata karya pelungguh side tiang niki adalah ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq di dalam ujian niki karing berembe entan tao yaq bersabar. Sabar niki ucapan saq sangat murah laguq sulit terlaksana. Lamun dait sopoq musibah kemate, para jamaah, ndeq naraq keluarga saq nangis ataupun bersedih, iniq saq kena sabar. Mule ie wah entan tiru. Laguq demen ite taoq musibah nu jaq kadang-kadang ndeq tao sabar. Taoq tepuniq endoan dengan jaq suruq te sabar, laguq ite kadang-kadang ndeq tao sabar. Nah, sehingga qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-sabru ala arba'ati aujuhin," basen Nabi. Araq empat kelueq macem sabar leq dalem irup pelungguh tiang sareng sami saq bilang jelo. Pertame, basen Nabi, "Sabrun alal faraidi," adalah sabar gaweq ibadah fardu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal kenyingkan tegaweq pegawean solah, laguq tesuruq tebersabar. Sembahyang subuh, kenyingkan maiq laloq pemirem, ie dengan ngebang, sabar, turas gamaq, sabar dan gaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq sabar, ndeq niniq, mele turas. Turutang leq hawa napsu ite. Mule ie wantang teperintah leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus tao turas. Wayah de sembahyang tahajud, silaq sembahyang tahajud. Sembahyang hajat, sembahyang witir, nggih. Napi juaq ruan pekayunan pelungguh side tiang niki dalem ibadah, nah niki merupakan harus tao sabar dalem hal niki. Segerah te kalah isiq maling. Maling jam 3 kawan turas. Meno berembe-rembe ketelik, kemalem, peteng dindeng. Ndeq besandel, kadang-kadang nyerang beselana kontek, ndeq bekelambi. Bani subuh terobos tengah malem, kemben adeq saq mauq ruan harta benda dengan. Nah, mawinan niki para jamaah dawet. Ya. Dalem hal niki ndeq mele kalah isiq maling beturas, berembe-rembe ketelih adeq saq mauq ruan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maling doang tao sabar tahan ketelihan, lalu maling. Ndeq side maling, ndeq side. Nah, laguq dalem hal niki entan saq tao sabar tahan ketelihan berbakti kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar gaweq ibadah. Lamun ndeqman selesai empat rakaat, ndeq tesalam, berarti harus anda kediq sabar dulu. Ndeq tegupuh. Ndeq tegupuh gaweq sembahyang. Bahkan para jamaah, andai terbiasa sembahyang berjamaah, mu kebetulan dengan mulai ite masih teniq bale, ya, tebalaq tepelai. Ojok masjid, bareh telat kemauq berjamaah, side basah, tebalaq. Ading wah. Malah ie tebalaq niki. Kembeq napoq tebalaq, sengaq kendeq side saq bareh deme side wah milu berjamaah dengan maiq usuk uduk side benggeh-enggeh side. Ie siq tebalaq. Jari, lamun wah mulai dengan berjamaah, biase wah. Ide ndeq saq tandang pengantin lalo, jaq ndeq lampaq. Ya. Ya. Maraq tandang side saq biase. Nah niki. Nah niki sabar dalam hal niki. Kembeq, sengaq laeq sahabat Nabi para jamaah, kenyingkan saq yaq lumbar, lamun tang ndeq hilap niki, lupaq tang pasengan ndeq Sayyidina Ali atau sai niki, lupaq tang. Kenyingkan saq lumbar masjid beliau, ternyata araq dengan toaq leq julun. Bongkol betunjang, ading entan lampaq aran bewah toaq. Mu dengan wah mulai sembahyang berjamaah di masjid. Sahabat niki leq muri taoq. Ya. Siq ulin takzim. Nggih. Ojok dengan toaq saq baruq nuun ndeq mele salit. Antih engke turut engke. Angen nenjaq juru matiq no ojok wah dateng masjid. Laguq dengan toaq leq julu. Ya. Dong ite ndeq dupa dengan toaq kadang-kadang liwat tejulun. Ya? Nggih. Jari beliau antih engke. Dalem angen nenjaq, ya Allah, kesekat tenaran dengan toaq ni saq, ya, sampai masjid. Mu dengan wah mauq pire rekaat. Ie base sahabat saq baruq. Laguq dakaq meno sabar, turut, turut muri. Ternyata dengan dateng masjid, dengan toaq saq baruq emparan milu berjamaah leq masjid niki, ternyata ndeq entan masuk masjid. Ternyata saq toaq baruq niki dengan Nasrani, ndeq agama Islam. Dengan kafir. Nah, wah kejaan tih basa beliau, ternyata muparan milu berjamaah, ternyata ndeq dengan Islam aran. Nah, laguq dakaq menu para jamaah dateng, baun dateng sahabat saq baruqn mengikuti salatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kenyeke lalu berjamaah. Ternyata para jamaah, Rasulullah leq dalem sembahyang saq kenyeke lalu berjamaah niki, ya, dibisikkan. Andai secara nite niki, tepesek lah side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibuka mata hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa andai secara ite, secara jamaq-jamaq, aran dengan wali, wah Rasulullah niki wah ndeq wali malik niki siq uning kerapet dengan Allah Ta'ala. Jadi seakan-akan Rasulullah niki wah ndaq sermina ya sahabat saq baruq, saq masih kemurian, akhir Nabi kenyeke saq sembahyang, adengan entan sembahyang. Sehingga wah ndaq sermina dalam mata batin beliau bahwa sahabat niki, ya, ndeq bani salib dengan toaq saq baruq. Akhir mauq ndait. Ya, laguq-laguq tiang temajid toq nan jari imam, jaq kebilin side noh. Enggak ndeq ketahuan side mun tiang, ya, niki nggih. Nah, niki sabrun alal faraidi, sabar gawe hal saq wajib, saq fardu. Saq kedue, basen Nabi, sabar niki adalah sabrun ala adzan nas. Sabar lamun tekenyeke lalo, toloq-oloq, teganggu, tesakiti isiq kance manusie, gitu. Harus tao sabar. Ya. Paling ndeq entan tao sabar niki para jamaah. Paling ndeq diem. Tedoq wah. Sehingga basen ulama, lamun araq sakitang angen pelungguh side tiang, milu tepesakit angen nie, maka pade entan berdosa. Saprih. Nah. Saprih. Nah. Nah, laguq lamun araq dengan ganggu pelungguh side tiang niki, lengeq ate angen tipaq pelungguh side tiang niki, meriq tipaq pelungguh side tiang, mun tao bersabar dalam hal niki, maka Allah, basen ulama, en utus sopoq manusie saq lengeq, sakitang ate angen nie, maraq entan saq nie sakit angen pelungguh side tiang. Jari, tebalesan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lamun araq dengan begawean lengeq milu ente ie entan leq nie, berarti nyaur tenu jaq dua. Burung tebalesan siq Allah Ta'ala. Nah, laguq lamun araq dengan berbuat lengeq, mut sabar, diem, maka Allah akan mengutus sopoq manusie, manusie saq lengeqan siq nie malik. Ie sedaq nie. Ya. Ie sedaq dengan saq lengeq laiq pelungguh side tiang niki. Laguq saq aran sabar niki kadang-kadang sesuai maraq cerite sabar para jamaah, anu sulit sengkah. Nggih, anu sulit sengkah. Laguq dakaq meno silaq teberajah ading-ading. Cara telatihan sabar leq sembahyang. Nah, mbe entan latihan sabar? Nah. Lamun ndeqman tutuq Fatihah te, kadang-kadang ndeq tesabar baca Fatihah, mut taq gunting tas ya, ndeq harus selesai. Berarti kurang sabar te ucapang Fatihah. Mun wah leq dalem sembahyang doang ndeq tao tahan ediq te, mele rungkah. Nah, maka yang tercermin dalam irup pelungguh side tiang niki, tekican ndeq iniq tao tahan suaran penyugun te saq uni-uni te saq ndeq kena. Nah, ie te nyata ruan sembahyang te leq irup saq bilang jelo. Nah, niki. Lamun tao bersabar nyingke saq baca Fatihah atau dalam sembahyang, maka tekican tao sabar dalam kelampan irup saq bilang jelo. Nah. Sehingga lamun manusie niki kurang Rase ruen pegawean leq bawon dunie berarti sembahyang ndeq mangken haq. Enggak lain pelai sembahyang doang, para jamaah. Nggih. Lamun tuah tao serahang ediq, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Berarti ndeq naraq saq lebih beleq daripada Allah. Ndeq naraq saq lebih kuasa daripada Allah. Ndeq naraq saq lebih cocok, pantes, lain ke ngabdi nunas selain Allah. Unin tekenyingkah sembahyang. Lamun tetu laksana unin ni, leq luah entan saq sembahyang, berarti wah kena entan sembahyang. Kadang-kadang Allahu Akbar, unin Allah Maha Besar, enggak lain nunas, hanya Allah, enggak lain mengadu, hanya kepada Allah. Laguq kadang-kadang manusia leq ngadu. Lalu teboyaq dukun, mai, ada saq laris dagaran keni. Ah, berembe neq kentah. Macem poloqan ke dengan minyak gantungan ke to, taletang ke to, anu, to tanaq, to gantungan ke to kios dengan. Ada yang saq ndeq laku. Ya. Berarti nia eling tulung ojok sebangsan jin dan syaitan. Nah, padahal kenyingkan saq sembahyang Allahu Akbar unin dah. Berarti ndeq teman tao nyatayang sembahyang saq bilang jelo dalam irup saq bilang jelo. Nah, niki. Sehingga para jamaah silaq. Dendeq saq aduang diq laloq ojok sesama manusia. Ya. Lamun manusia taq pengadu jaq taoq nane, bareh jaq engkah. Sehingga napi basan Imam Ali, para jamaah. Lamun temele solah irup leq bawon dunia, basan Imam Ali, "Ahsin ila man syi'ta takun amirahu." Lamun mele jari pemimpin sopoq manusia, lamun mele tedengah, ye basan Imam Ali. Lamun mele tehormati, lamun mele tedengah, lamun mele jari pimpin kaum, maka ahsin ila man syi'ta. Maka harus saya berbuat baik julu. Solah pegawean julu. Ya, solah pegawean teh. Ande naraq keluarga saq eling tulung tebantu. Maka pasti dengan seni, ya. Pasti apa-apa jaq entan tesuruh matiq doang. Kembeqn, sehingga wah araq kebaikan dalam pelungguh sida tiang. Beda lamun sida ndeq berbuat baik jaq, justru kebalik kan. Ya. Ande ndeq suruh eda, ndeq gemes ini. Ndeq kawarung. Nah, laguq ande araq entan tuah solah ojok nia, ya pasti jari budak wah nia jaq. Apa-apa unin ndeq suruh matiq doang, insyaallah. Nah, niki basan Imam Ali. Berbuat baiklah, ahsin ila man syi'ta. Berbuat baiklah kepada orang yang ingin kamu berbuat baik kepadanya. Takun amirahu, maka kamu akan menjadi pemimpinnya dan dia akan menjadi budaknya. Ya. Sangkaq kut mele jelap tepatiq jaqan solah-solah endah entan itu. Nggih, solah-solah entan. Wastaghni amman syi'ta takun nadhirahu, basan Imam Ali. Lamun mele setara bekeq sesama manusia, jaq, dendeq keq butuh laiq. Basan Imam Ali. Soal lamun teq butuh laiq, jaq bareh piaq entan wah jari panjak, jari budak. Arti lamun saq nosor doang, kediq-kediq, nia doang, linteq anu. Bareh maraq saq baruq, kebalikan. Apa jaq entan suruq tekaya, matiq te doang, kembeq. Sehingga enggak linteq berutang, kan. Saq julu-julu enggak doang linteq berutang. Saq julu-julu enggak doang linteq ling tulung. Nah, laguq lamun tendeq, lamun temele pada setara ente, walaupun te saq miskin ataupun dengan kaya, lamun temele pada setara, idap rasa, perasaan dan seterusnya, maka wastaghni amman syi'ta takun nazirahu, dendeq keq butuh ojok dengan. Maka pada status enu, basan Imam Ali. Ya. Nia suruq te macem-macem doang, ndeq sama ndeq suruq te. Sehingga ndeq tuah ndeq tulung endah ndeq nia. Nah, niki ya basan Imam Ali. Nah, laguq, wahtaj ila man syi'ta takun asirahu. Maka butuhlah kamu kepada seseorang, niscaya kamu akan menjadi budaknya. Napi kenan? Lamun tegiran butuh ojok manusia, para jamaah, niscaya manusia saq lain butuh nu piaq ndak jadi budak. Saq baruq nah lain tulak. Silaq kediq-kediq, ya lain te, napi juaq ruan kemeleq, nah, pekayunan, side enggaq doang lain, side nia. Ngoneq-ngoneq enjaqn budak wah jarin, nah. Soal karing ndeq semen, ya. Tesuruq ni mati, nah, suruq ni mati, nah, ya. Nah, niki bahasan Imam Ali. Maka tulak ojok saq baruq para jamaah, silaq sabar saq selanjut adalah sabar leq dalem cobaan ruan cacian sesama manusia. Ya. Kadang-kadang tebukaq aib, kan, nggih, siq batur. Ya, sabar rohane. Minggu saq sampun liwat tiang pernah sampaikan bahwa mule ndeq tekanggo girang sebar-sebar aib batur, kesalahan-kesalahan batur. Laguq araq entoq tekanggo ucapan ataupun sebut kesalahan batur araq. Nah, niki. Secara umum, ungkap kesalahan aib batur ndeq kanggo. Laguq dalam keadaan-keadaan tertentu kanggo. Kasus-kasus tertentu. Mbe contoh? Leq dalam kitab Qami'ut Tughyan. Nah, niki kitab, ni aran kitab. Bahasan ulama di dalam kitab niki, "I'lam anna dzikra musawil ghair li ghardin sahihin fi syar'i bihaitsu la yumkinu tawassulu ilaihi illa bihi yubahu fi 15 mawdi'an." Lamun teq sebut batur, raos batur, raos saq napi kenan, ungkap aib batur atau ungkap kesalahan batur niki dengan tujuan saq solah, maka kanggo leq dalem 15 perkara tu kanggo. Bahasan ulama dalam kitab Jami'ut Tughyan niki. Menunjuk kanggo teraos dengan. Hah? Hukum asal tetep ndeq kanggo kecuali dalam keadaan saq 15 ni. Mbe contoh saq mangkin sekeq. Ndeq tanya sebut ya maka 15. Beno lalo, nggih. Contoh misal nashul mustasyir fin nikah. Memberi nasihat pada orang yang ingin menikah. Ya, misal nane di dalam sopoq gubuk kene araq sopoq dengan nine inges en telamar isiq dengan tubi. Nggih, leq Kaung Mayung darah inges. Mubajang tubi niki gumana ojok Kaung Mayung, boyaq penduduk asli Kaung Mayung. Saq kancan rapet dedare saq baruq. Muya toq beketuan, beketuan juluq batur. Coba kesereq ke darah setia. Laguq meni bau dengan beketuan. Berembe jaq nia ruan kelampan irup. Dedare setia. Nah, dalam keadaan seperti ini para jamaah, kanggo saq baruq niki, lamun tetu keadaan kanggo nembaraq. Andai neq solah, oh, sangat solehah. Rajin nyapu, rajin ndai, girang lalo milu merampek, mula neq solah. Kanggo semenuan endah kebalik ke para jamaah. Ampure, ndeq kapai pelemah sida, ralin sida saya kanggo, ya ampure. Laguq nia anu girang tejauq-jauq isiq berayan macam lain. Atem pire kali saq tesiliq isiq dengan toaq. Meni-meni pegawean. Nah, dalam hal niki kanggo dasar ulama. Kembeq et selametang batur te. Sengaq niki embina ruan rumah tangga. Nah, berarti niki memberikan nasihat. Nah, iya kenalan nashul mustasyir fin nikah. Lamun araq dengan tunas petunjuk saq mele merariq. Nah, niki contoh saq pertama. Contoh saq kedua, datang lompak-lompak ya. Zikrul alim al-mukhti'i li tabi'ihi. Peringet dengan alim, peringet dengan jari ustad, peringet dengan jari tuan guru lamun salah. Kanggo dah. Meni isiq Dedi saq nyampeang. Nggih. Kanggo tuah ndeq sembahyang Jumat nane saq mame. Ya. Padahal kelaeq tiru penoq tewajibang sembahyang Jumat, laguq nie sangkaq kena kanggo ndeq sembahyang Jumat. Dalam hal niki kanggo side musyawarahang, raos tiang dalam kala niki, musyawarahang berembentan adeq side saq bareh tegur tiang. Ndeq side bani minsan, langsung kena dah. Ya. Akhir musyawarah baraq-baraq meni-meni kanggo. Mie, kok side bani terus. Oh, ustad, tadi ustad. Meni basan tuan guru laeq, wajib tesembahyang Jumat. Mu sangkaq nane jaq kelain siq dengah. Sang salaq side jage. Unin side. Maka dalam hal niki kanggo. Baik pemimpin ataupun lebih-lebih saq baruq. Zikrul alim al-mukhti, menyalahkan, apa naran, pekenaq dengan saq uleq julung kanggo niki para jamaah. Laguq solah-solah entan. Ndeq bareh maiq siq ceramah. Langsung tijoq tuan guru ustad. Salah dia. Ya. Nah, ini kanggo niki. Ya. Sebenarnya endah lamun jadi pemimpin para jamaah, lamun salah kanggo. Mbe endah kanggo para jamaah, lit ta'rif, untuk memberikan definisi. Apa kena memberikan definisi? Kanggo teceritaan dengan semata-mata untuk maslahat. Contoh, dengan memberikan kesaksian pengadilan, tejauq ojok pengadilan. Nia memang wah ndaq teketaoq pegawean salah. Lamun tendeq cerita ya kesalahan senuen, maka burung ngembareh nia ya tehukum. Maka dasar niki kanggo lebih ungkap ceritaan ya selapuqan. Adeq lebih ketaoq. Adeq saq tedengah isiq hakim. Dalam hal niki, basan ulama kanggo teceritaan. Ya. Oh iya, side berdalil demen araq dengan bermasalah. Ndeq kembali ceritaang aib batur laun merdosa engko. Lut side merdosa. Lamun side ndeq ungkap niki. Nah. Jelas niki para jamaah? Nah. Laguq intinen dendeq nia jari dasar side saq barehen. Oh. Selapuq side raos dengan payu. Saq sebut baruq telu nuq doang. Julu. Saq terakhir, saq keempat ndaq sebut. Mula 15 kan. Saq keempat, kanggo dengan nine ataupun dengan mame, saq kenyeke laloq saling siliq ataupun besiaq senine semame, Ye lalo ojok dengan alim soleh, muye tuq ceritaang permasalahan. Wah tutuq entanen saling nasehat di niniq doang. Mukaring enendeng petunjuk. Toq inaq njage, nggih. Memang asal niki ndeq tekanggoang, kediq-kediq tebaraq niki ndeq tekanggo. Nah, laguq lamun dah tutuq daya upaya, kanggo. Meni, Pak Tuan Guru nunas laguq ampure side tutup ilip dan dalam hal niki, ya. Meni-meni pegawean senine, meni-meni pegawean semame engko. Mu berembe yaq kente. Ya. Adeq saq tao gamaq solah muni ndeq merdosa dalam pegawean senu, tiang endah ndeq dayaq merdosa. Nah, dalam hal niki kanggo tungkap. Silaq. Ane side begejuh nane tiba-tiba lalo side belapor ojok Tuan Guru endeng nasehat. Tuan Guru side nasehat julu. Kembeq? Ah, pokok side nasehat ke bae. Kagak kembeq, ah, pokok nasehat. Ndeq side mele sebut alasan saq baruq. Mu ape meni side nasehat? Nah, dalam hal niki kanggo. Nah. Kembali ojok saq oneq para jamaah, jari sabar saq kedue adalah sabar leq dalem menerima cacian oleh sesama manusia. Saq ketelu adalah sabrun alal musibati, sabar lamun tican sopoq musibah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, musibah niki bisa berupa kesolahan, bisa berupa kebaikan. Napi aran kelengean. Ya. Musibah. Kadang-kadang manusia niki tebeng musibah isiq kebahagiaan. Jadi lamun bahagia lalo ngoneq-ngoneq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki musibah masih cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq iling para jamaah, setiap musibah, bahasa Nabi, "Idza ahabballahu abdan ibtalahu bibala'in la dawa'a lahu," bahasa Nabi. "Idza ahabballahu abdan," andai Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tunah kangen tipaq sopoq pancaken, "ibtalahu bibala'in la dawa'a lahu," maka niscaya manusia niki entican sopoq musibah saq ndeq naraq oat. Kemate. Naraq oat niki. Contoh. Laguq syarat adalah sabar pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti enggak noleng tepetulak ya. Lamun araq musibah barangkali tinget siq Neneq. Barangkali ia langan tunah kangen siq Neneq. Selama ni ngoneq laloq ketelang, ngoneq laloq kendeq wah sembahyang, wah njaq polak naeng kenane munggah tokek mele sembahyang, berarti ya muncul ruang kesadaran pelungguh serita niki. Inget tunah siq Neneq. Tulak ikek mae, ngoneq laloq ewah telang, ngoneq laloq endeq wah sembahyang, basan Allah Ta'ala, iya empuk tepolak. Kan ndeq tao laloq ngincang karing. Munggah inget Neneq. Nah, niki salah satu hikmah. Nah, sehingga lamun araq musibah, iya lain tepetulak para jamaah. Ya. Lamun ande ini bau petulak nyaq niki karing side tulak ojok tanah. Nggih, matin tekaring. Sawan wah det ini bau petulak kira cobaan anu. Site nangis doang. Nah, niki. Nah, sehingga saq keempat musibah niki, apa sabar niki para jamaah, sabrun alal fakri, sabar lamun temiskin. Mulai ya wah bagian pelungguh side tiang niki. Sabar. Jadi mudah-mudahan para jamaah pelungguh side tiang niki termasuk orang-orang yang sabar. Amin ya rabbal alamin. Barangkali itu sebagai mukaddimah, musa paling akhir nanti akan bahas sekediq terkait tentang nisfu Sa'ban. Insyaallah bareh teq nisfu para jamaah nggih. Memang begaq rame acara bareh kemalem. Enggak sembahyang maghrib pet nisfu, malik ya dengan begawe timuq bat taoq nggih. Malik et zikir endah bareh niki para jamaah laguq silaq telaksana nah selapuqan. Demen tuang kas sembahyang bareh ibadah saq malem nisfu Sa'ban. Lanjutan sebaca Yasin, engkas sembahyang Isya, lalu zikir seberaq, ya, pok te lalu jo dengan saq begawe niki. Nggih. Perlu tiang bahas terkait tentang nisfu Sa'ban para jamaah lantaran akhir-akhir niki lueq dengan saq memang perdebatan masalah nisfu Sa'ban. Nggih. Bulan Sa'ban niki para jamaah, nah niki sendeqman bahas hukum nisfu Sa'ban dulu. Sya'ban syahrun tarfa'u fihil a'mal. Bulan Sa'ban niki adalah bulan yang tangkat ruan amal ibadah pelungguh side tiang. Catatan pelungguh side tiang niki ya tekumpulan, teperembun selapuqan oleh laeq tahun pertama sampai mangkin tangkat tekumpulan siq malaikat leq hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dene maraq niki para jamaah maka tanjuran leq dalem entan saq keserahan. Ya tatung ruan catatan buku amal ibadah pelungguh side tiang niki silaq lueq-lueq entan tegawe ibadah leq dalem bulan nisfu Sa'ban ataupun bulan Sya'ban niki, lebih-lebih leq malem nisfu Sa'ban. Sengaq malem nisfu Sa'ban niki ye tangkat ruan amal ibadah pelungguh side tiang niki. Ya, tesuruh ibadah leq malem nisfu Sa'ban. Ya. Ndeq sembarang dengan malam nisfu Sa'ban side, ie taoq side anu maling. Mu ie taoq tangkat dosa maling enu ojok hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bahasan Nabi, "Uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaimun," bahasan Nabi. Sehingga setiap malam nisfu Sa'ban aku ni, bahasan Nabi, malam maupun kenjelo bulan nisfu Sa'ban niki, kemalem ibadah, kenjelo taoq kepuasa, kemben seneng lalo kosaq. Kenyingkanan nisfu Sa'ban ni, 15 pertengahan bulan Sa'ban niki, ie taoq tangkat ruan catatan amal ibadah, wa ana shaimun, mu aku ni dalam keadaan puasa, bahasan Nabi. Silaq, de puasa ni baru bau. Nggih, kemalem meniki bareh te ibadah, lemaq aru te puasa. Sejelo bau niki. Laguq due dagang begawe. Makin sejelo. Silaq pekayunan pelungguh side tiang doang niki. Bau side kumpulan bareh, ya, side buka niki, nggih. Nah, niki. Jadi, Nabi niki sangat isiqn seneng, bahagia amal saq tangkat niki, kenyingkan lalo saq gawe barang solah. Coba side bayang ngediq side. Tiang gaq doang side contohan ngan niki. Side bayang ngediq side. Kenyingkan lalo side demak teloq manuk dengan mutul taoq tangkat siq malaikat dosa paling teloq manuk. Kelengeq siq tetutut buku catetan pelungguh side tiang niki. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya. Saq kedue, bulan Sa'ban niki, para jamaah, syahrus shalawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa bulan Sa'ban niki bulan selawat, unin teparan. Nggih. Bulan selawat. Sangkaq lueq an entah side beselawat bareh niki. Bulan selawat artin bulan yang taoq entun ayat perintah untuk melakukan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie taoq entun ayat saq kena, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Ie taoq entun ayat niki. Sehingga harus telueq-lueq entan tebaca selawat salam tipaq Nabi pelungguh side tiang. Nah, sehingga malam nisfu Sa'ban niki, para jamaah, dalam sopoq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, Qala, "Yattali'ullahu azza wa jalla ala khalqihi lailatan nisfi min Sya'bana, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahinin." Leq dalem malam nisfu Sa'ban niki, para jamaah, leq dalem malam bulan nisfu Sa'ban niki, ie taoq tajalliang diriq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie taoq entun leq langit dunie niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi tujuan entun niki? Napi tujuan menghadap tipaq pelungguh side tiang niki, para jamaah? Li khalqihi lailatan nisfi minasy Sya'ban, fayaghfiru li jami'i khalqihi. Tujuan sang araq gamaq panjak keq mele tunas ampun ojok aku, nane jaq pasti keq ampunang, basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Yang pun lueq-lueq entan sembahyang. Ya. Side sembih jurus sembahyang side bareh kemalem. Ya. Mbe-mbe pendait side sembih. Ya. Nah, niki. Illa li musyrikin, laguq dosa dengan saq sirik, peduaq neneq jaq ndeq tampunang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe endah saq ndeq tampunang, wa musyahinin, dengan munafik saq sebar kebencian. Ie saq ndeq tampunang dosa salaq. Jari selapuq ndeq tampunang dosa salaq kecuali saq baruq, dengan musyrik, bekeq dengan munafik saq girang sebar kebencian. Atau dengan saq girang talon ate ojok ataupun benci sesama manusia. Nah, ni ie saq ndeq tampunang leq malem saq bareh. Nah, selapuq ndeq insyaallah ndeq tampunang. Maunan niki para jamaah, ie empuk tesunnahang tanjurang lueq-lueq ibadah leq malem nisfu Sa'ban. Empuk tesuruq baca Yasin. Ya. Ai sebenarnya bilang malem teben baca Yasin kanggon doang. Laguq tesuruq baca Yasin, bahkan sampai telu kali baca Yasin. Kembeq adeq saq lueqan mauq ibadah. Saq kedua yang sembahyang sunat. Nah, niki saq sering teketuan. Lamun sida sembahyang kemalem, malem nisfu Sa'ban, napi uni pesadiq sida? Nah, ketemu juga ketuan, napi uni pesadiq sida? Usolli, usolli sunatan nisfu Sa'ban. Betul. Jari niki mangkin adeq saq jari ilmu para jamaah, nggih. Jari, ie oleq laeq sampai mangkin ie jari perdebatan antara ulama. Araq saq nganggoang sembahyang ataupun ibadah malem nisfu Sa'ban, araq saq ndeq nganggoang. Saq nganggoang maupun ndeq nganggoang, pade-pade bedoe dasar, pade-pade bedoe dalil. Nah, niki. Maka secara umum basen Nabi, "As-salatu khairu maudu'in." Sembahyang niki basen Nabi secara umum, nggih, adalah sebaik-baik syariat. Sembahyang sunnah niki sebaik-baik ataupun lebih-lebih sembahyang wajib, sebaik-baik syariat. "Faman syaa istaktsara," sai-sai saq mele gaweq sembahyang sunat lueq-lueq, lueq-lueq wah entan daripada sembahyang. Sai saq mele kediq entan leq sembahyang, mbe jaq entan hai mampu. Ie basen Nabi, "Wa man syaa istaqalla," lamun mele kediqan bau ne masih, lueqan bau, kediqan bau. Lamun sembahyang sunnah. Nah, sembahyang nisfu Sa'ban niki para jemaah, araq saq nganggoang, araq saq ndeq nganggoang. Laguq di dalam hal ini disampaikan oleh Kiai Ma'ruf Khazin. Beliau niki termasuk pengurus Nahdlatul Ulama, ulama NU saq araq niki leq Jawa Timur. Sehingga kebanyakan ulama ndeq kanggo secara khusus dengan noen ucap pesaliq saq kena usolli sunnata li nisfi Sa'ban. Nah, selama ni nggak ndah unin, kan? Nah, jari ndeq naraq sembahyang nisfu Sa'ban saq khusus, ndeq naraq basen sekeq ulama. Nggih. Bahkan fatwa dari ulama saq araq niki leq Mesir, ndeq naraq pesaliq atau sembahyang saq khusus kena sembahyang nisfu Sa'ban leq malem nisfu Sa'ban, ndeq naraq. Lamun araq, berarti itu batil bahasa beliau. Hadis saq mungkadu hadis palsu. Nah, sehingga tiang kutip, nah, dan ini juga disahihkan oleh Imam Nawawi. Napi bahasan Imam Nawawi? "As-salatul ma'rufatu bi salatir raghaib." Sembahyang-sembahyang saq biasa terkenal dengan sembahyang raghaib. "Wa hiya 12 rak'atan," yaitu sembahyang 12 rakaat. "Tusalla bainal maghrib wal isya," sembahyang tegawe antara maghrib beke isya. "Lailata awwali jum'atin fi Rajaba," leq malem Jumat awal bulan Rajab. Nah, niki termasuk bulan Rajab juluq saq tebahas. Jari lamun araq dengan sembahyang sunat dua rakaat, 12 rakaat, leq malem Jumat pertama bulan Rajab, nu ndeq kanggo bahasa beliau. Walaupun saq araq laksana niki ulama sebagian. "Wa salatu lailati nisfi Sya'bana mi'ata rak'atin." Dait endah maraq entan sembahyang nisfu Sa'ban saq biasa tegawe niki leq gubuk side tiang. "Wa hatani salatani bid'atani wa munkaratani." Dua macam sembahyang saq baru, sembahyang leq malam pertama, Jumat pertama leq bulan Rajab niki, beke sembahyang nisfu Sa'ban niki adalah dua sembahyang saq bid'ah dait mungkaroh dait lengeq. Ie basan Imam Nawawi leq dalam kitab Majmu'. Nah niki. Ndak juluq, ndak, ndeqman ni. Nggih. Ndeq teman simpulan. Sehingga laguq araq ulama saq nganggoang. Sai nganggoang niki? Maraq entan Imam Ghazali. Beliau kanggoang ke di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nggih. Laguq basen beliau saq araq leq dalam kitab Ihya Ulumuddin, saq kanggoang sembahyang nisfu Sa'ban niki, tetentang ni siq Imam Nawawi saq baruq leq dalam kitab Majmu'. Napi basen Imam Nawawi saq kena Imam Ghazali leq dalam kitab niki, maka basen Imam Nawawi, "Wala yaghtar bi dzikrihima fi kitabi Qutil Qulub wa Ihya'i Ulumuddin, wala bil hadis al mazkur fihima, fa inna kulla dzalika batilun." Iye basen Imam Nawawi. Napi artine? Dendeq percaya laloq leq ape saq tesebut isiq Imam Ghazali leq dalem kitab Ihya Ulumuddin. Iye base beliau, onyaq-onyaq, sengaq hadis saq mungkadu siq Imam Ghazali noq adalah hadis batil, hadis palsu. Araq hadis, laguq hadis palsu. Nah, niki. Nah, laguq sebagian ulama dalam hal-hal tertentu, lamun solah dimaq njaq palsu, dimaq njaq maudhu, kadang-kadang baun tekadu. Lamun sebatas untuk ibadah, jaq. Ya. Laguq lamun untuk hukum, jaq ndeq bau. Lamun tekadu untuk hukum, misalnya putusan dengan saq beseang misal, mau hadis palsu isiq ndeq kanggo. Sengaq hukum. Laguq lamun ibadah, ibadah maraq entan adeq saq semangat ibadah, adeq saq semangat gawe bersedekah, dimaq njaq kadu hadis palsu, maka kanggo. Sengaq kesolahan tane gawe ibadah senoq ni ya jari penilaian. Nah, laguq di dalam kitab Ihya Ulumuddin niki Imam Ghazali entan suruq tesembahyang nisfu Sa'ban niki 100 rakaat. Imam Ghazali ya. 100 rakaat entan sembahyang nisfu Sa'ban. Leq zaman Nabi ndeq naraq niki. Saq tepermasalahan para jamaah, ucapan saq kena, "Aku sadiah sembahyang nisfu Sa'ban" niki saq tepermasalahan. Isiq Imam Nawawi saq baruq. Laguq entan tesaq gawe ibadah leq malem nisfu Sa'ban, jaq maraq saq baruq, nah, sebih ben jurus side saq sembahyang. Apa saq pendait side. Laguq apa ngaran ibadah? Side sembahyang, side zikir, sembahyang hajat, sembahyang witir, sembahyang tahajud, side sembih, wah. Nggih. Side zikir. Nah, laguq riwayat saq kena usolli sunnatan li nisfi Sa'ban senoq jaq ie saq ndeq tekanggoang. Sengaq ndeq naraq pesaliq khusus ataupun perintah khusus terkait tentang sembahyang nisfu Sa'ban. Lamun sembahyang Idul Fitri, wah jelas, wah araq hadis tentang kesunahan sembahyang Idul Fitri. Laguq sembahyang sunat nisfu Sa'ban, ye basan Imam Nawawi, hadis saq mungkadu adalah hadis palsu, sehingga ndeq bau tekadu untuk saq baruq, gawe sembahyang nisfu Sa'ban. Nah, laguq lamun side kayun turut Imam Ghazali, silaq baun, berarti tetep pesaliq. Usolli sunnatan li nisfi Sa'ban. Laguq 100 rakaat. Nah, sudah turut beliau. Nah, sehingga maraq entan Imam Nawawi atau ulama-ulama saq baruq di kalangan NU, berembe care nteq sikapi enane, demen tuah tebalaq, ndeq naraq dasar sembahyang nisfu Sa'ban, maka berembe entan adeq saq tetep dengan gawe ibadah. Sehingga lueq laloq pahala leq dalem bulan, lebih-lebih malam nisfu Sa'ban niki, maka ie empuk tegenti isiq sembahyang sunat mutlak, unen teparan. Jari demengkah sembahyang magrib, Terus sembahyang sunat, andai sembahyang sunat ba'diyah julu. Mun demen rangkas sembahyang sunat ba'diyah, mu ya sembahyang sunat mutlak. Nah. Lamun sida kadu sembahyang sunat si Imam Ghazali saq baru, berarti sembahyang sunat nisfu Sa'ban 100 rakaat. Nggih. Lamun saq ni saq ndeq nganggoang sembahyang sunat nisfu Sa'ban, genti engke isi sembahyang sunat mutlak. Apa unin pesari sembahyang sunat mutlak? Nyerang sida kena aku, apa ngaran? Usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sadia sembahyang sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ha, enggak neno. Jadi, ndeq saq kena, aku sadia sembahyang sunat nisfu Sa'ban dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ndeq. Sehingga saq kena aku sadia sembahyang sunat dua rakaat ni, ndeq kanggoang saq kena aku sadia sembahyang sunat nisfu Sa'ban. Iya, itu ni Sa'ban. Ya, iya, sedang uni. Nggih, iya. Nah, selebih jaq tiang serahang ojok pelungguh sida tiang niki. Yang penting tiang sudah sampaikan bahasan ulama saq nganggoang, bahasan ulama saq ndeq nganggoang. Nggih, mu pekayunan pelungguh sida tiang doang, laguq saq khusus tiang jaq usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sadia sembahyang sunat mutlak saq baru dua rakaat karena Allah Ta'ala. Iya kadung tang tiang jaq. Nggih. Ya kadung. Soal niki, lueq ulama saq napi aran, ndeq kanggoang, ndeq kanggoang. Saq nganggoang jaq maraq ntan Imam Ghazali. Nggih. Awinan niki para jamaah, ya, ada yang saq ndeq naraq jari pengeluaran Malik maksud dia. Aran nane lueq ajaran, kembe ibadah-ibadah malam nisfu Sa'ban. Justru tesuruq telueq-lueq dan ibadah. Mun ndeq baca Yasin doang sebenar. Begiaq saq 10 kali untuk baca Yasin. Mun tesembahyang selueq-lueq, sembahyang sunat laguq. Ndeq sembahyang Isya 10 kali jaq. Nggih, sembahyang sunat. Nggih. Selueq-lueq niki. Mbe saq endah kemampuan. Ande ndeq sembahyang zikir, ande ndeq ngantok laloq kena la ilaha illallah, tebaca Al-Quran. Side genti. Nah, niki bau. Mudah-mudahan kenyengkan saq iya dan tegawe ibadah leq malam saq bareh para jamaah, mu iya tao tangkat ruan catatan pelungguh, telaporan ruan catatan pelungguh sida tiang niki. Amin ya rabbal alamin. Jadi, barangkali itu yang bisa dewek tiang haturkan. Musilaq dendeq sida lupaq bareh, sida sempatan yang hadir masjid pada sembahyang maghrib berjamaah. Nah, saq rapet-rapet jaq silaq bau dari musholla endah bareh niki nggih. Tiang jaq ya tentang iraq bija jari sida endah niki leq musholla ataupun saq bedoe alasan abot ojok masjid jauq laloq, rapet musholla ni, iya tao tebareh. Ya. Terutama saq uleq lauq-lauq niki, saq ngabot laloq niki nggih. Jari silaq niki tao tebareh bareng-bareng, laksana irupang ya ruan ibadah leq malam nisfu Sa'ban niki. Mudah-mudahan sehat, amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini yang bisa dewek tiang haturkan, menawi wenten sisi dalam atur dewek, basa krama dewek, dewek tunas ampura, agung-agung sinampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi.